son ubo Paul listen to money talk ayingqolo fune enye into ndifuna iphepha soloko qhuma esityuku uyaphekwa undarubilile lembizi yapheka umlilo weflarha ayinguyo wephepha ipika pika choose kuyakhwetha ekasikuringwa isitotal keva kubasa ubhithi bengumthuthu sana nigcwele mosque marhela number 1 siyabalekela lona umlilo enguyo wephepha corrupted ngcinga ngaphepha ekasikuringwa isitotal keva kubasa ubhithi bengumthuthu sana nigcwele mosque marhela number 1 siyabalekela lona umlilo enguyo wephepha corrupted ngcinga ngaphepha corrupted ngcinga ngaphepha Cinga ngephepha, cinga umadip Sithethe ngephepha fethu ubalekela Apha kule way awunolenza ixesha Pussy nika work ishiya ne-P Fake drill fethu smele ngumotolo Hlafuna ndibhodla ndikuthobe nge-P Apha kule way sikana ucash Apha kule way sikana umadip 24/7 le way neyibutyaza 24/7 le way neyihlaphaza Ethu umadip amfethu ungazodlala Sifanisa nam uslow pace Bifane intwana uzenzela ndi-stress Anikho kwalapho mna ndiphanda ucash Anikho kwalapho mna ndiphanda ucash Anikho kwalapho mna ndiphanda ucash ekasikuringwa isitotal keva kubasa ubhithi bengumthuthu sana nigcwele mosque marhela number 1 siyabalekela lona umlilo enguyo wephepha corrupted ngcinga ngaphepha ekasikuringwa isitotal keva kubasa ubhithi bengumthuthu sana nigcwele mosque marhela number 1 siyabalekela lona umlilo enguyo wephepha corrupted ngcinga ngaphepha nigcwele mosque marhela number 1 siyabalekela lona umlilo enguyo wephepha corrupted ngcinga ngaphepha